ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างนะฮะขอดูก่อนนะครับไม่ได้เจอเมื่อวานนี้ไม่ได้เจอวันนี้ก็ต้องมาสแปร์ไว้นะครับสักวันหนึ่งปกติหนูก็ว่างเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วใช่ไหมครับเราจะได้แบบ move ไป move มาเผื่อวันไหนติดไม่ติดนะครับใช่เกิดทีนี้นะครับเปิดฟลอร์เลยเรามาดูหน้านี้กันเดี๋ยวให้เวลาหนูอ่านออกเสียงหน้านี้หน่อยได้ไหมครับ สอนง่ายๆก่อนนะฮะเดี๋ยวเราฝึก สักครู่นะคะห practice นูหาก่อนครับผมครับโอเคค่ะอ่ามาเลย โอ้ยแป๊บนึงนะคะ First, people are so used to the internet's instant gratification that ordinary conversation with ordinary people can seem tame. Young people may have less comfort with the ups and downs of face-to-face conversations. For some, dating simply doesn't provide the kind of continuous guarantee engagement of the internet and smartphones, almost nothing cloud. Okay. First, people are so used to the internet instant gratification, right? That ordinary conversation with ordinary people can seem tame. Okay. Young people may have less comfort with the ups and downs, right? Of the face-to-face conversation. For some, dating simply doesn't provide the kind of continuous guarantee engagement of the internet and smartphones almost nothing could นะครับเดี๋ยวเรื่อง spelling เนี่ยเราก็ฝึกไปนะครับเรื่อยๆก็คือสลับกันไปนะครับหนูก็ฝึกก่อนแล้วก็ฟังเสียงว่าคำนี้มันอ่านว่าอย่างนี้อย่างนี้นะครับโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวสเต็ปถัดไปเนี่ยเราก็จะต้องมานั่งเรียนว่าเจ้าตัวสมมติว่าพอเราอ่านแล้วเนี่ยพอเราให้ flow ทั้ง sentence เนี่ยต้องทำกันยังไงนะครับทีนี้เรามาดู grammar กับ structure ในส่วนนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราขึ้นเป็น first ถูกไหมfirst แบบนึงนะเดี๋ยวพิมพ์ให้ first พวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่า transition ถูกไหมฮะtransition transition มันก็จะมี first ถูกป่ะ first second นะครับ third ก็ได้ถูกไหมครับพวกนี้เราถือว่าเป็นลำดับหรือกรณีที่เราจะเติมเป็น ly ก็ได้เหมือนกัน firstly นะฮะหนูต้องจำไปเลยนะครับเราเรียกว่า adverb นะฮะ secondly lastly หรือว่า finally โอเคไหมวันนี้หรือกรณีที่มันเปิดประโยคเช่น in the beginning of นะครับก็ได้เหมือนกันถูกไหมหรือว่ากรณีที่แบบว่า the in the middle of นะครับหรือว่า in the let's say ว่า ultimate of something ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะ beginning middle ultimate 3 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เปิดประโยคเราจำไปนะครับถ้าสังเกตนะมันจะมี3 ระดับหนูสังเกตนะว่า first second third firstly secondly แล้วก็ finally อันนี้จะเป็นระดับที่แบบว่าทั่วไปถูกไหมสมมติระดับแรกเนี่ยง่ายๆก่อนระดับที่2ก็จะเป็นเติม ly ไปใช่ไหมแล้วก็ตัวที่3เนี่ยก็จะยาวๆยืดๆนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับพอได้นะผ่านไปแล้ว1ข้อเรื่อง transition ทีนี้มาดูต่อครับแป๊บหนึ่งนะปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า so used to นะครับคำว่า used to เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ tense นะครับโอเคไหมเราจะพูดถึง past form โอเคไหมอย่างเช่นคำว่า used to เนี่ยสมมุติเราบอกว่า used to นะครับ plus verb ช่องที่1อย่างเช่น I used to swim นะครับ in the swimming pool ตอนนี้แบบไปทะเลแล้วนะฮะ but now I am let's say ว่า I am swimming นะครับ in the
swimming pool นะครับไม่ได้เหมือนกันคำว่า used to เนี่ยให้หนูจำว่ามันคือ ever been to นะครับจุดต่างนะครับถ้าเกิดว่าเราบอกว่า used to เนี่ย plus verb ช่องที่1มันจะเท่ากับ past form นะฮะเดี๋ยวหนูแคปเอาก็ได้หรือจดตามก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า have been นะครับ plus verb ช่องที่3เนี่ยมันจะแปลว่า ever หรือว่าแปลว่าเคยหรือเปล่านะครับ ever never โอเคไหมมาเนี้ยอย่างเช่น I have นะ never been to England สมมตินะครับหรือว่า I will never have let's say like a university degree มาเลยวันนี้จะเรียน grammar เยอะนิดหนึ่งนะครับเข้าได้ไหมโอเคนะครับทีนี้มาดูต่อครับตัวที่3เนี่ยเราสังเกตว่าเขาเรียกว่า word order นะครับคำว่า word order เนี่ยตัวที่ common ที่สุดก็คือ adjective โอเคไหม adjective plus noun โอเคป่ะซึ่งคำว่าเจ้าตัว adjective plus noun เนี่ยอย่างเช่นคำนี้ที่เราจะเห็นเนี่ยมันจะมีคำว่า instant อะไรครับ gratification นะ gratification แปลว่า satisfaction นะครับ satisfaction ก็คือความพึงพอใจนะโอเคป่ะเพราะฉะนั้นคำพวกนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า adjective นะครับ adjective plus noun ใช่ไหมมานี้หรือแม้แต่คำว่า ordinary นะครับ conversation นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันก็จะเป็น a adjective ใช่ไหมฮะแล้วก็ plus noun คำไหนอีกลองดูนะordinary people ก็ด้วยเหมือนกันนะครับ ordinary people ก็จะเป็น adjective plus noun เช่นเดียวกันโอเคมีไหมฮะคำว่า face to face communication ดูนะ face to face communication ตัวนี้เนี่ยมันจะเท่ากับมันจะไม่ใช่ adjective plus noun นะฮะแต่ว่ามันเป็น noun plus noun เราเรียกว่า compound นะ compound noun อันนี้พี่สรุปให้ฟังแบบนี่เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจพอเราอ่านไปสักพักหนึ่งอันนี้พูดแบบอาจจะไม่ได้แบบช็อตโน้ตแบบเป๊ะๆขนาดนั้นแต่ว่าหนูฟังปุ๊บหนูก็คิดตามนะครับว่าประมาณนี้นะครับหรืออีกคำหนึ่งก็คือคำว่า ups the ups นะฮะ the ups and down ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับnoun plus noun ก็คือ compound noun นะครับพอได้ไหมมันจะไม่เหมือนกันเสมอไปนะครับนะครับทีนี้เจ้าตัว adjective นะฮะ adjective เนี่ยเราต้องจำว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นคำที่เติม ed นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งเราเรียกว่า past participle ใช่ไหมฮะตัว past participle คือ verb ช่องที่3ครับอย่างเช่นอะไรดีเช่นคำว่า guarantee engagement หนูจะเห็นว่า guarantee เนี่ยเป็นไงเติม ed นะครับแล้วก็ engagement โอเคไหมมานี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรอีกคำหนึ่งคือตัวยากนะครับ punctuation ตัวนี้สมมุติว่าเราเจอตัว colon นะครับ colon คือจุด2จุดโอเคป่ะคือตัวนี้หรือ semicolon นะครับ semicolon เนี่ยคือตัวที่เป็นตัวนี้นะครับให้เราดูมันจะมี2ความหมายตัวแรกก็คือว่าเป็น cause นะครับกับ effect ก็คือเป็นเหตุเป็นผลตัวเป็นสาเหตุก่อนเป็น root causeว่ากันไปถูกไหมครับแล้วก็ effect ว่ากันไปตัวที่2เนี่ยมันจะมีความหมายเป็น contradiction นะครับคำว่า contradiction ก็คือ but กับ however นั่นแหละนะพอได้ไหมอันนี้คือเรื่องของ punctuation ยากจังให้หนูสรุปครับหนูได้อะไรบ้างนิดหน่อยโหดมากเลยเรียน ได้แต่พอตรง เข้าใจ first ใช่ไหมครับ
เข้าใจค่ะ โอเคนะว่าไงลองเล่ามาเผื่อว่าแบบพี่จะได้เสริมเพิ่มไม่งั้นจะเดี๋ยวมันจะลืมเนาะเราพยายามพอเราเรียนเนี่ยช่วงที่เจอติวเตอร์เนี่ยพยายามเก็บให้หมดก่อนเพราะว่าช่วงที่เราไปฝึกเองเนี่ยพี่มองว่าเราไม่จำเป็นต้องเขาเรียกว่าทวนจากคอนเทนต์นะครับแต่ว่าเราเอาอย่างเช่นพอเราพี่ให้แบบไปฝึกเพิ่มจริงๆแล้วนะพี่อยากให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเวในการฝึกมากกว่าเช่นฝึกอ่านออกเสียงหรือว่าฝึกเรคคอร์ดเสียงอะไรประมาณนี้แต่ว่าในส่วนของ grammar เนี่ยมันจะอย่างนี้มันจะค่อนข้างที่จะเยอะนึกภาพออกใช่ไหมฮะแล้วก็ทีนี้เนี่ยมันต้องเรียนเรื่อยๆเรียนนิดเดี๋ยวก็เจอตัวนั้นตัวนี้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยฟิลนั้นนะครับโอเคมาครับคิวหนูเลย ได้ตรงคำว่า first เป็นตัว transition ใช่ แต่ว่าเปิด transition คืออะไรครับ อืม transition แปลว่าคำ ที่เชื่อมันมให้จำไปว่าเป็นคำเชื่อมครับผมคำเชื่อมใช่ไหมคะครับผม transition เป็นคำเชื่อมวันนี้เราเรียนพวกแบบ transition ที่เปิดประโยคนะครับซึ่ง transition เนี่ยจะมีเยอะมากเช่นคำว่า however ก็เป็น transition นะครับหรือว่าตัวอื่นๆด้วยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีละนิดนะฮะเราไล่ตามสไลด์ดีกว่าครับผมอืมแล้วก็ได้ tense ที่เป็น past form พวก used to อืม used to บวก verb ช่องหนึ่ง ใช่ have been บวก verb ช่องหนึ่งหรือสามเป็นพวก ever never อืมแล้วก็ได้ word order ที่เป็นคำ adjective บวกคำนาม อืม แล้วก็ได้ compound noun ที่เป็นคำนามบวกคำนามค่ะอืมหืออีกคำหนึ่ง semicolon punctuation มีคอลอนเป็นบอกเกี่ยวกับสาเหตุ cause effect root cause ประมาณใช่แล้วก็มีใช่ไหมมันจะมีอยู่สองความหมายพอเราแล้วก็เจอ colon กับ semicolon เนี่ยให้หนูนึกไปก่อนเลยว่ามันจะเป็นไปได้สองทิศทางนะครับคือตัวแรกคือ cause กับ effect เช่นอย่างตัวนี้เนี่ยหนูคิดว่า semicolon ที่พี่ชี้อยู่ตรงนี้นะมันตกอยู่ใน cause กับ effect หรือว่า but however หรือว่า contradiction ในที่นี้คือตรงกันข้ามลองแปลดูเขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่าหนูลองไล่ตั้งแต่ for some นะเห็นไหม for some dating simply doesn't provide the kind of continuous guarantee engagement of the internet smartphone for some เนี่ย dating เขาบอกว่าเฮ้ยการแชทการคุยกันเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดการการันตี engagement หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์ตรงนั้นเนี่ยมันชัดถูกไหมครับในสมาร์ทโฟน almost nothing could พี่ถามว่ามันจะเป็น cause กับ effect หรือว่าเป็น contradiction ถ้าแปลแล้วเนี่ยมันบอก contradiction เก่งมาก เป็นไงหนูเข้าใจหรือยังว่า meaning ว่าแบบว่ามันจะมีความหมายประมาณนี้โอเคป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เนี่ยความหมายคือเป็นเรื่องของ contradiction แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ however เขาจะใช้ semicolon เป็นภาษาที่ยากขึ้น อันนี้พี่สอนผ่าน text ไปก่อนนะหนูจะแต่ว่ามันเป็นการย้ำนะหนูต้องแยกให้เป็นทีละข้ออีกทีหนึ่งโอเคป่ะพอได้ไหมฮะแฮปปี้ไหมแฮปปี้พิมพ์แฮปปี้สอนออนไลน์ เราเล่นโอเคนะมาอันนี้ทีนี้คิวหนูต่อนะพี่จะพยายามสอนสลับนะคือพี่อาจจะไม่ได้ structure ว่าวันนี้ต้องเรียน tense วันนี้ต้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันอันนั้นคือมันเป็นเบสิกที่แบบค่อนข้างที่แบบว่าถ้าเกิดว่าหนูไม่เก็ตไม่เข้าใจเนี่ยหนูกลับมาถามพี่อีกทีหนึ่งได้นะครับพี่ค่อนข้างที่จะเอ่อเพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตอนสอนน้องๆน้องรันน้องอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราก็จะพยายามสอน apply เป็นหลักเพราะว่าเขาอะจำเป็นที่ต้องอ่านหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษที่เป็นระดับ advanced นะครับเพราะฉะนั้นในตัวนี้เนี่ยเราก็พยายามไล่ไปเรื่อยๆนะครับmove ไปทำ Q2 หน้าที่ของหนูคืออ่านออกเสียงครับผมมา In this context, the sex that young people are having can be confusing in a new way. Many young people are almost panicking during the inevitable moments when actual sex becomes boring or ambiguous, or when the unexpected or unwanted happens. In therapy sessions, young people are asking me in ways
they previously did not. How am I supposed to get excited and stay excited during sex without anything else going on? สักครู่นะครับ โอเคนะครับ ไปดื่มน้ำมา alright นะฮะอันนี้ไม่ต้องไปสนใจเรื่องmeaning นะครับเราเน้นการเรียนตัวภาษาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่เอามาจาก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ psychology สักอย่างหนึ่งนั่นแหละนะฮะตอนสอนพวก teenager นะครับเรื่องนี้โอเคอ่านมาฮะ in this context the sex that young people are having can be confusing in a new way many young people are almost panicking during the inevitable moments when actual sex becomes boring or ambiguous ตัวนี้อ่านว่า ambiguous นะครับไฮไลท์นิดหนึ่งนะ or when the unexpected นะครับเพราะเราอ่านเนี่ย the a and the เนี่ยต้องพยายามแบบรวบให้มันใกล้ๆกันเช่น the unexpected or unwanted happens in the therapy sessions young people are asking me in a way that previously did not how am I supposed to get excited and stay excited during sex without anything else going on ประมาณนี้นะครับทีนี้เมื่อกี้พอพี่พูดไปในลักษณะของคำศัพท์แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองมาได้ดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะ Okay นะครับ in this context นะ the sex that young people have things can be confusing เราจะเห็นคำว่าถ้าเราเจอนะฮะถ้าหนูเจอคำว่าเราเรียกว่า model form นะ model form คืออะไร model form คือคำที่ต้องมี be แล้วก็ plus นะครับ adjective หรือว่าเป็น be plus verb ช่องที่3นะฮะหรือว่า be plus verb ing จำแค่นี้ก่อนนะครับตัวแรกที่เราเห็นในที่นี้คือคำว่า can be confusing พี่ถามว่าเจ้าตัว confuse เนี่ยมันจะมี2 pattern คือ confuse กับ confusing นะครับทำหน้าที่เป็น adjective โอเคไหมเดี๋ยวลองไล่ adjective อีกนิดหนึ่งนะครับเจ้าตัว adjective เนี่ยพอเราพูดถึงสมมุตินะ verb ช่องที่3นะครับแปลว่าเป็นถูกกระทำเป็น passive meaning นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น confuse ที่รู้สึกถูกไหมฮะเป็น feeling นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าตัว adjective นะครับที่เป็น verb ing ตัวนี้นะครับเนี่ยเราจะถือว่าเป็น action ongoing นะครับก็คือยังไงก็คือเป็นไม่เกี่ยวกับ feeling มันจะเป็นคำที่ meaning ว่ารู้สึก adjective น่าแปลว่าน่าแทนนะครับน่าสนใจเช่น it is interesting ก็แปลว่าน่าสนใจถูกไหมครับหรือกรณีที่แบบว่า it is confusing เนี่ยดูนะมันก็แปลว่าน่าประหลาดใจหรือว่า it is surprising ก็ได้เหมือนกันนะครับได้ไหมอันนี้จะดีเทลนิดนึงนะครับ
ทีนี้นะครับพอเราเห็นคำว่า almost หนูจำไปนิดนึงนะ almost ตัวนี้มันจะยากมากในภาษาอังกฤษก็คือมันจะตามด้วย adverb นะครับหรือกรณีที่ almost เนี่ยมันจะตามด้วยเดี๋ยวนะมันจะตามด้วย adjective เช่นเดียวกันนะครับยังไงอย่างเช่นเราบอกว่าอย่างตัวใน text เนี่ยมันบอกว่า almost panic นะครับ panicking ตัวนี้เนี่ยเท่ากับว่า almost เนี่ยตามด้วย adjective ถูกป่ะนะครับอันนี้เป็นการเรียนประโยคซึ่งค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับทีนี้คำศัพท์ที่เราต้องเจอนะครับคำศัพท์ยากครับคำศัพท์ยากเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบเราต้องจำนะครับตัวนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีคำศัพท์ที่เป็น adjective plus noun มีคำไหนบ้างลองไล่นะคือคำแรกก็คือว่า the inevitable moment นะครับแปลว่าอะไรครับ inevitable แปลว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ unavoidable นะครับ moment นะครับอีกคำหนึ่งครับ unpredictable moment นะครับมานี้ทำนะโอเคจดให้ละหน้าที่ก็แคปอย่างเดียว แคปแล้วก็จำให้ได้นะครับ alright so ทีนี้อีกคำหนึ่งที่คำว่าเราเรียกว่า linking verb นะครับ linking verb เนี่ยมันจะยากนิดหนึ่ง linking verb ให้หนูจำว่ามันมีคำพวกนี้ seem นะ becomes นะครับแล้วก็ turns out นะฮะ turn out มันจะตามด้วยอะไรครับตามด้วย adjective นั่นเองนะโอเคยังไงบ้างครับลองไล่เช็คนะครับส่วนตัวเนี่ยตัวนี้มันจะมีคำว่า become boring or ambiguous right โอเค become boring นะครับหรือว่า become ambiguous เนี่ยหรือว่า become unexpected ก็ได้เหมือนกันนะครับลองเปลี่ยนดูนะครับถูกไหม unexpected หรือ become อะไรอีกลองไล่เช็ค become unwanted นะครับได้ไหมunwanted ก็ได้ถูกป่ะวันนี้สังเกตนะถ้าเป็น become เนี่ยจะตามด้วย adjective สรุปนะครับก็คือว่าถ้าหนูเจอ become มันเนี่ยตามด้วย adjective เข้าใจไหมครับอีกคำหนึ่งนะครับคำว่า I supposed to supposed to ตัวนี้เป็นคำศัพท์ที่แปลว่า expect to นะครับ expect to สมมุติว่าเราใช้คำว่า supposed to นะ I am supposed to นะฮะ to go abroad สมมุตินะครับมันก็คือคำว่า I was expecting นะครับ to go abroad ได้ไหมมันนี้อีกคำหนึ่งคำว่า stay นะครับตัวนี้ก็เป็น linking verb เหมือนกันนะครับคำว่า stay เนี่ยน่าสนใจตรงนี้ว่ามันแปลว่า is and are โอเคไหม is and are นะฮะอย่างเช่นคำว่า stay happiness นะเราจะเห็นเยอะถูกไหมครับ stay happiness นะครับหรือว่ากรณีที่เป็นแบบ stay excited ก็ได้เหมือนกันถ้าสังเกตนะครับ stay ตัวนี้เนี่ยมันจะตามด้วยอะไรครับมันจะตามด้วย adjective นะครับหรือมันจะตามด้วยอะไรฮะมันจะตามด้วย noun ก็เป็นไปได้หนูลอง compare นะ stay happiness แล้วก็ stay excited that's it ดีเทลนิดหนึ่งนะวันนี้อีกนิดหนึ่งนะครับคำว่า without หนูจำนะ without ตัวนี้เท่ากับ no ครับผมถ้ามันเท่ากับ no นะมันจะตามด้วย ing หรืออีกคำหนึ่งเราเรียกว่า gerund อีกครั้งนะ without ตัวนี้เนี่ยเท่ากับ no มันตามด้วย ing หรือเท่ากับ gerund เช่น without saying โอเคไหมwithout saying นะครับหรือว่า without ตัวนี้ตามด้วย noun คำว่า gerund เท่ากับ noun เนาะ hesitation ก็ได้เหมือนกัน that's it ประมาณนั้นสุดท้ายนะครับ transition นะครับ transition คือคำเชื่อมใช่ไหมฮะ transition ในที่นี้คือ connector นะถ้าเกิดว่าเป็น connector นะครับ connector เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีคำว่า in this context ถูกป่ะ in this context นะครับหนูจำไปแล้วว่า in this particular
นะคนละ context ก็ได้เหมือนกันหรือว่า in this area นะ in this area หรือ in this นะครับ situations นะครับ in this scenario นะฮะ scenario แล้วก็ in this นะครับcircumstances นะฮะได้ไงดี circumstances ประมาณนี้และถ้าหนูเจอคำว่า when นะครับตัวนี้เท่ากับ if นะฮะเช่น when it does it will happen โอเคไหมหรือกรณีที่เป็น if เนี่ย if it happen then it happen ประมาณนี้พอได้นะครับเยอะไหมครึ่งชั่วโมงวันไปนะครับ grammar เวอร์วังนะครับวันนี้สอนละเอียดนิดนึงนะเพราะว่าเริ่มเข้าคอคลอสแล้วให้หนูทวนเท่าที่ได้ครับพี่จะได้เสริมให้ตรง modal form จะเป็น be บวก adjective หรือว่า be บวก verb 3หรือว่า be บวก ing ค่ะแล้วก็ถ้าเป็น adjective บวก verb 3จะเป็นบอกเกี่ยวกับความรู้สึกเช่น confused แล้วก็ถ้าเป็น adjective บวก verb ing จะเป็นแบบว่าเหมือนยังไงดีเช่นแบบว่า interesting ก็เป็นแบบว่าน่าสนใจประมาณนี้แล้วก็ถูกต้องครับคือให้หนูจำว่าสมมุติเราบอกว่า I am confused I am bored I am excited มันพูดถึงความรู้สึกหมดเลยให้จำว่าเฮ้ยถ้าเป็นความรู้สึกปุ๊บไป ed โอเคป่ะเป็น adjective นะแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันแปลว่าน่าสนใจหรือว่าตัวนั้นเป็นอย่างไรนะฮะอย่างเช่น it is interesting it is amazing หรือว่าพวกแบบซิ่งทุกตัวนะฮะหรือว่า ing ทุกตัวเนี่ยจะแปลว่าหน้าที่ไม่ใช่ความรู้สึกโอเคป่ะแล้วก็มี thinking verb พวก becomes บวก adjective แล้วก็ becomes คูณ กลายเป็นนะครับ เยอะมาก เยอะมากใช่จริง แล้วก็ without จะใช้แบบว่า no บวก verb ing หรือว่าเจอลั่นหนูจดทันแค่นี้ค่ะ ได้ครับประมาณนี้นะครับนะครับประมาณนี้ transition เมื่อกี้พี่ก็จะให้ไปในลักษณะของ connector นะครับไม่ว่าจะเป็นin this context พวกนี้เราต้องจำไปหมดเลยนะเผื่อใช้ในการเขียนนะครับนะฮะแล้วก็อย่างบางคำว่า becomes ตัวนี้เนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่ามันถูกใช้ในภาษาซะส่วนใหญ่นะฮะมันคือ linking verb ก็คือให้หนูจำไปว่ามันเป็น is and are was were นะฮะ is and are was were และตามด้วยตัวที่เป็น adjective นะฮะเป็นไปได้สองทิศทางก็คือว่าตัวแรกคือ ing นะครับเช่น becomes boring กับ becomes unexpected โอเคนะ alright ประมาณนั้นพอได้แล้วล่ะเนาะ move แค่อีกสักคิวหนึ่งก่อนไปฝึกฟังนะได้ไหมวันนี้แน่นนิดนึงมาครับให้หนูอ่านออกเสียงนะครับ Not only are teens having less sex than previous cohorts, they are also masturbating less than teens of a generation ago. This includes teens of all genders. So, is online porn turning every young person into a masturbating junkie? Hardly. Rather, young people who now often consumes porn before they had any partner sex are comparing themselves to what they see. They don't always realize they're watching a fantasy, and they understandably respond by feeling inadequate, inadequate ถูกแล้วครับ and ashamed. The anxiety translates directly into lower
arousal, low enjoyment, and lower desire. desire good เรามาดูนะทีนี้พอเราพี่อ่านให้ฟังเนี่ยให้หนูจับ flow นะครับว่าพี่เขาหยุดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่แต่ว่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ย word by word เดี๋ยวพี่คิดว่าหนู accent ดีแล้วใช่ไหมมั่นใจขึ้นแล้วใช่ไหม all right นะ not only are teens having less sex than a previous cohort they are also masturbating less than teens of a generation ago. This includes teens of all genders. So it's online porn turning every young person into masturbation junkie, partly rather young people who now often consume porn before they have had any partner sex are comparing themselves to what they say. They don't always realize they are watching a fantasy and they understandably respond by feeling inadequate, ignorant, and ashamed สังเกตนะพอเราพี่หยุดตรงที่เป็นคอมมาเนี่ยพี่จะพยายามแบบหยุดวักนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นการพูด subcategory หรือว่าตัวซอยย่อยนะครับ Then inside it translates directly into local arousal, local enjoyment, and local desire ได้ยินเสียงจากข้างนอกไหม ได้ยินนิดนึงค่ะ ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวแบบหนึ่งนะฮะควบคุมไม่ได้ซะด้วยนะฮะconstruction มาดูนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าเสียงพี่ดังกว่าใช่ไหมโอเคนะ alright ทีนี้เรามาดูคำศัพท์นะครับตัวที่เชิงมาดู grammar ก่อนพูดผิด grammar เนี่ยเราจะมีคำว่าสมมติหน้านี้เนี่ยมันจะมีคำว่าเราเรียกว่า coffee mate นะครับ structure นะครับเช่นคำว่า not only เนี่ยมันตามด้วยอะไรครับ but also ถูกไหมครับหรือว่า either นะฮะตามด้วย or นะฮะ neither ตามด้วย no ใช่ไหมครับหรือว่ากรณีที่เป็นbetween นะ between ตามด้วย and ใช่ป่ะแล้วก็or นะฮะ or ตัวนี้เนี่ยจะเป็น otherwise แทนthat's it นะอันนี้พวกนี้คือต้องจำนะครับเป็น transition ที่อยู่ในภาษาอังกฤษนั่นแหละนะอย่างตัวนี้เราจะเห็นว่า not only เราก็ต้องไปหานะครับ but also they also นะครับ they also ก็คือ but also นั่นแหละนะครับทีนี้อีกคำหนึ่งคือคำนี้ครับ include ตัวนี้น่าสนใจนะครับ include เป็นไปได้ทั้ง include นะฮะ include เติม ed แล้วก็ including นะครับมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าทั้งหมดหรือว่ารวมทั้งนะครับซึ่งทีนี้เนี่ยคำว่า include ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นตามด้วย noun ครับผมอย่างเช่นถ้าเราบอกว่า include นะครับ sex male นะ female มันก็จะเป็นแบบรวมถูกไหมครับประมาณนั้นต่อนะทีนี้สมมุติว่าหนูเห็นคำว่าpresent นะครับ continuous tense นะ continuous tense ก็คือว่ารูปของมันคืออะไรฮะis and are was were ใช่ไหมครับ is and are เนี่ย plus verb ing ตัวนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นการmeaning เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นการกระทำณขณะนั้นเสมอไปแต่ว่ามันมีความหมายว่าspecific นะครับfuture นะครับ meaning แล้วก็ for sure ในที่นี้คือแบบมันแน่นอนอย่างเช่น they are going to นะครับ study abroad นะอันนี้ง่ายๆก่อนนะโอเคแต่ในสถานีข้อนี้คือเขาบอกว่า they are watching เห็นนะมันเป็นการ make sure นะครับ watching อะไรครับ watching a fantasy ถูกไหม fantasy ว่ากันไปโอเคป่ะทีนี้คำหนึ่งก็คือว่าตัวที่เป็น adjective นะครับ adjective เนี่ยจะเป็นลักษณะของ subcategory หมายความว่าเป็นถ้ามองตาม structure มันคือ parallelism นะครับ parallelism ก็คือบอกว่าไงดี parallelism เนี่ยมันเป็นคำที่แบบว่าสมมติเราเจอ adjective ปุ๊บ adjective หมดเลยถูกไหม adj ก็จะเป็น adj นะฮะอย่างเช่นคำว่าอย่างในตัวนี้เนี่ยมันจะมีคำว่า feeling อะไรฮะ feeling อะไรบ้างลองดู subset ของเขานะมีคำว่า inadequate is that right ต่อนะตัวที่สองคือ ignorant
ถูกป่ะ ignorant นะครับตัวที่3แล้วครับ ashamed ตัวนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็น adjective หมดเลยแต่ว่าเขาเรียง1 2 3นี่ถือว่ามันเป็น subcategory หรือว่า parallelism นะครับจะแยกหนึ่งนะหรือกรณีที่เป็นสมมุติมันมีคำว่า adjective นะ adj plus noun นะฮะโอเคนะมันก็จะเป็น adj plus noun เรื่อยๆต่อๆกันเช่นคำว่าสมมติหนูดูนะ lover อยู่ข้างล่างเลยนะฮะ lover arousal ใช่ไหมต่อครับ lover เลยฮะ enjoy เหมือนเป็น noun นะถูกไหมต่อครับ lover อะไรดีมี lover อีกไหม lover desire yeah desire นี่พอเราอ่านว่า desire มันเป็น3 พยางค์นะครับตัว desire เราจะได้ยินหนูเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยคนเราจะอ่านว่า desire แต่ว่าเจ้าตัวฝรั่งเนี่ยเขาจะอ่านเป็น3 พยางค์เช่น desire นะครับแล้วก็คือตัวเนี่ยก็ curve เข้ามาหรือว่าแบบรวมนะครับประมาณนี้1 2 3อีกนิดหนึ่งก็คือจะเป็นในเรื่องของ comparison ที่เห็นในที่นี้คือมีว่า less นะครับตามด้วย than นะครับหรือว่า more ตามด้วย than เราจะเห็นว่าเขาเขียนว่า less than teens of generation ago ก็คือ compare นะครับ less than teen in previous นะฮะ generation สมมตินะครับหรือกรณีที่เป็น more than ลองไล่เช็คนะครับ more than มีไหมมีคำว่าไม่แน่ใจว่ามีไหม1 2let's say ว่า more แล้ว more than more than อะไรดีครับ more than the next generation let's say นะครับมานี้ปังไหมวันนี้หลังจากหายไป2 วีคเลยก็ต้องคอนเทนต์ต้องแน่นนิดหนึ่งนะไม่แต่ว่าเดี๋ยววีคหน้าหนูสามารถเรียน2 วันได้ไหมจะได้แบบหรือว่ายังไงเพราะว่าเราหายไป2 วีคหวีคน้าวันอาทิตย์หนูไม่ว่างอะค่ะหนูกลับบ้านโอเคถ้าอย่างนั้นก็เจอวันเสาร์เนาะได้ไหมบ้านหนูอยู่ที่ไหนหนูเป็นคนลำปางค่ะแต่ว่าสัปดาห์หน้ากลับบ้านแม่ค่ะไปงานแต่งญาติโอเคนะครับได้ให้หนูเล่าครับว่าว่ายังไงบ้างครับหน้านี้น่าสนใจอยู่หน้านี้ จะมีตรงที่เป็น transition เรียกว่าcoffee mate structure คืออะไรพว coffee ก mate structure เมื่อกี้พี่เขียนว่า coffee mate structure ใช่อันนี้เป็นคือจริงๆแล้วเนี่ยมันจริงๆแล้วคำที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเป็นคำว่าcorrelative transition นะ correlative คือไปด้วยกันแต่ว่าคำศัพท์นี้เนี่ยเราเรียกว่า coffee mate เพราะมันต้องมาคู่กันแค่นั้นเองใช่อืมอ๋อเก็ตไหมหมายถึงว่ามันจะมาด้วยกันตพวกลอดใช่หมายถึงว่าถ้ามีคำว่า not only มันก็จะต้องต่อด้วย but also อย่าง but เงี้ยเหรอคะ also ใช่ครับ either or อื neither ม nor between and or otherwise พวกนี้น่าจะเป็นเซตที่มาด้วยกันเสมอใช่ก็จำไปเผื่อใช้ในการเขียนนะครับแต่ว่าในเวของการพูดเนี่ยไม่ต้อง fix pattern ขนาดนั้นเพราะตัวนี้เนี่ยถูกใช้ในการเขียนเท่านั้นนะฮะโอเคป่ะค่ะแล้วก็มีตรง present continuous tense บวก SMR บวก verb ing บวก specific future meaning จะเป็นพวก for sure อะไรประมาณนี้แล้วก็ที่เป็น feeling บวก adjective อย่างในนี้เป็น adjective ตรง ignorant ashamed inadequate อ่านว่าอะไรนะคะ ignorant ashamed inadequate นะฮะมาจากคำว่า in แล้วก็ adequate นะครับหนูเคยได้ยินว่า adequate ที่แปลว่าเพียงพอใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่คำว่า in เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็น inadequate นั่นเองนะครับเสียงรบกวนเนาะเสียงรบกวนไหมนิดนึงไม่เป็นไรค่ะโอเค ประมาณนี้นะครับมีอีกไหมลองทวนก่อนเพราะมันเยอะพี่อยากให้เราเก็บไปให้หมดก่อนเดี๋ยวมันหลุดไม่ใช่ละ
more than more เอ than อ less เมื่อกี้ than พวกนี้ modern อ๋อตรงหนูอยากรู้ว่าไอ้ตรง more ถาม than ได้ less than นี่มัน comparison นี่มันยังไงนะคะอีกรอบได้ไหมคะได้คือเจ้าตัว more comparison หมายความว่า compare between the two นะครับคำว่า compare between the two เนี่ยเราต้อง compare ระหว่าง A ไป B ถ้ามองตามคอนเซ็ปต์ง่ายๆนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า less than นะครับ less than อะไรต้องเทียบนะครับ teenage ในpast generation ถูกไหมในยุคเก่ากับยุคใหม่ก็คือ compare ระหว่างยุคแรกกับยุคสองแต่ว่ามันมีน้อยกว่าหรือมากกว่าใช่ไหมฮะหรือกรณีที่เราจะใช้คำว่า more สมมติพี่บอกว่า next generation ก็คือ compare ว่าเฮ้ยมันมีมากกว่านะในช่วงที่แบบว่าเอ่อตัวหนึ่งไปตัวสองอะไรอย่างเงี้ยตัว A ไปตัว B อะไรอย่างเงี้ยคือ compare ถ้า compare จะ compare แค่สองตัวนะฮะเราเรียกว่า comparative แต่ถ้าเกิดว่า compare ทั้งหมดเราเรียกว่า superlative เช่นว่า the best one นะฮะ out of something อะไรเงี้ยพวกนี้นะค่ะนะวันนี้แน่นนิดนึงนะโอเคป่ะได้ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงแป๊บหนึ่งพี่ขอเบรกก่อนเดี๋ยวเราเบรก10 นาทีเดี๋ยวจะให้หนูฝึกฟังนะฝึกฟังก็คืออ่านเทปสคริปต์ให้ทันเพราะสำคัญมากนะครับแล้วก็พยายามจดคำศัพท์ยากถ้าทันนะครับเดี๋ยวขอเบรกก่อน10 นาทีเดี๋ยวค่อยมานั่งฟังด้วยกันนะโอเคได้ค่ะครับผม
hello ยังอยู่ไหมฮะโอเคนะ alright อยู่ค่ะ ทีนี้มาเป็นพาร์ทlistening นะครับถามว่าสำคัญไหม listening เนี่ยถ้าเรียนฟังแบบนี้บ่อยๆนะครับแล้วก็หนูก็อาจจะไปดูลิงก์พวกนี้เพิ่มแต่ว่าของพี่เนี่ยพี่จะให้ดูคำคนที่แบบว่าค่อนข้างเด่นๆนิดนึงแล้วก็ภาษาที่ค่อนข้างแบบฟังแล้วเคลียร์แล้วก็ชัดนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเรามานั่งไล่ฟังกันเลยนะประมาณยาวนิดนึงนะเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับแต่ว่าฝึกฟังแล้วก็ดูคำศัพท์เป็นหลักนะครับพร้อมนะ one two three You know, being here with you brings back a flood of memories. I remember the first time I arrived on campus as an incoming law student in the fall of 1969, wearing my bell bottoms, driving a beat up old car with a mattress tied to the roof. I had no idea what to expect. Now, to be honest, I had had some trouble making up my mind between Yale and Harvard law schools. Then one day, while we were still in that period of decision making, I was invited to a cocktail party at Harvard for potentially incoming law students, where I met a famous law professor. A friend of mine, a male law student, introduced me to this famous law professor. I mean, truly big three-piece suit, watch chain. And my friend said, Professor, this is Hillary Rodham. She's trying to decide whether to come here next year or sign up with our closest competitor. Now, the great man gave me a cool, dismissive look and said, well, first of all, we don't have any close competitors. And secondly, we don't need any more women at Harvard. Now, I was leaning toward Yale anyway, but that pretty much sealed the deal. And when I came to Yale, I was one of 27 women out of 235 law students. It was the first year women were admitted to the college. And as that first class of women prepared to graduate 4 years later, the New York Times reported on Yale's foray into coeducation, noting that the women, quote, worked harder and got somewhat better grades than the 940 men graduating with them. A fact, they went on to say, that some of the men apparently found threatening. Well, I was shocked. But over the years, Yale has been a home away from home for me, a place I've returned to time and again. I spoke to Class Day back in 2001 on the 300th anniversary of the university. And I hope that that will be the case for many of you as well. This school has been responsible for some of my most treasured friends and colleagues, people like Jake Sullivan and Harold Coe. And I've watched some of you grow up, like Rebecca Shaw, who's graduating today, and you'll hear from shortly. And I've been honored to serve over the last year or two, working with some of the Yale Law School faculty, including the new dean, Heather Gerken. Now, Yale grads, many of whom are also here today, have worked for me in the United States Senate, the State Department, on my presidential campaigns, and I have been so well served. I have a very dedicated campaign intern here graduating, David Scheimer, the class of 2018. But I have to confess, of all the formative experiences I had at Yale, perhaps none was more significant than the day during my second year when I was cutting through what was then the student lounge with some friends. And I saw this tall, handsome guy with a beard who looked like a Viking. I said to my friend, well, who is that? And she said, well, that's Bill Clinton. He's from Arkansas, and that's all he ever talks about.
And then as if on cue, I hear him saying, and not only that, we grow the biggest watermelons in the world. And I was like, who is this person? But, you know, he kept looking at me and I kept looking back. And so we were in the law library one night. I was studying. But I couldn't help but see, you know, occasionally as I lifted my head up, that he was, again, looking at me. So finally I thought, this is ridiculous. So I got up, went over to him and I said, you're going to keep looking at me and I'm going to keep looking back. We at least ought to be introduced. I'm Hillary Rodham. Who are you? And that started a conversation that continues to this day. Now, it was also here at Yale that I saw a flyer in the law school on a bulletin board that changed my life. Now, some of your parents and grandparents may remember flyers and bulletin boards. For the rest of you, suffice it to say, that was how we got information. It was like Facebook, but the bulletin board didn't steal your personal information. So one day I saw a note about a woman named Marian Wright Edelman, a Yale Law School graduate, civil rights activist, who would go on to found the Children's Defense Fund. Marian was coming back to campus to give a lecture. I went. I was captivated to hear her talk about using her Yale education to create a Head Start program in rural Mississippi. And I wound up working for her that summer, and the experience opened my eyes to the ways that the law can protect children or come up short. Because like many of you, I learned just as much outside the four walls of the classroom as I did sitting in a lecture hall. And I discovered a passion that has animated my life and my work ever since. Now, a lot has changed since I was here. In 2019, Yale will celebrate the 50th anniversary of the matriculation of women at the college and the 150th anniversary of the first women graduate students at Yale. And I heard that Yale officially changed the term freshman to first year. I also heard, amazingly, that the Duke's men and the Whiffenpoofs have started welcoming women. Now, as for my long-lost Whiffs audition tape, I have buried it so deep, not even WikiLeaks will be able to find it. Because if you thought my emails were scandalous, you should hear my singing voice. I find it very exciting that today's graduates hail from all 50 states, the District of Columbia, Puerto Rico, Guam, and 56 other countries. And in your 4 years on campus, you've survived late nights in the vast cubicles and early mornings in the Sterling stacks. You've trekked up Science Hill. Maybe you've even found love at the last chance dance. And now you're ready to take on your next adventure. But maybe some of you are reluctant to leave. I understand that. It's possible to feel both. Because the class of 2018 is graduating at one of the most tumultuous times in the history of our country. And I say that as someone who graduated in the 60s. I recently went back and looked up those famous lines from Charles Dickens in A Tale of Two Cities because, you know, I usually end after saying it was the best of times, it was the worst of times. But it goes on. It was the age of wisdom. It was the age of foolishness. It was the epoch of belief. It was the epoch of incredulity. It was the season of light. It was the season of darkness. It was the spring of hope. It was the winter of despair. Now, Dickens was writing about the years leading up to the French Revolution, but he could have been describing the ricocheting highs and lows of this moment in America. We're living through a time when fundamental rights, civic virtue, freedom of the press, even facts and reason are under assault like never before. But we are also witnessing an era of new moral conviction, civic engagement, and a sense of devotion to our democracy and country. So here's the good news.
If any group were ever prepared to rise to the occasion, it is you, the class of 2018. You've already demonstrated the character and courage that will help you navigate this tumultuous moment. And most of all, you've demonstrated resilience. Now, that's a word that's been on my mind a lot recently. One of my personal heroes, Eleanor Roosevelt, said, "You gain strength, courage, and confidence by every experience in which you really stop to look fear in the face. You are able to say to yourself, I have lived through this horror. I can take the next thing that comes along." Well, that's resilience. And it's so important because everyone gets knocked down. What matters is whether you get back up and keep going. This may be hard for a group of Yale soon-to-be graduates to accept, but yes, you will make mistakes in life. You will even fail. It happens to all of us, no matter how qualified or capable we are. Take it from me. Oh, I remember those first months after that 2016 election were not easy. We all had our own methods of coping. I went for long walks in the woods. Yale students went for long walks in East Rock Park. I spent hours going down a Twitter rabbit hole. You spent hours in the Yale memes group. I had my fair share of Chardonnay. You had penny drinks at Wode's. I practiced yoga and alternate nostril breathing. You took psych and the good life. And let me just get this out of the way. No, I'm not over it. I still think about the 2016 election. I still regret the mistakes I made. I still think, though, that understanding what happened in such a weird and wild election in American history will help us defend our democracy in the future. Whether you're right, left, center, Republican, Democrat, independent, vegetarian, whatever. We all have a stake in that. So today, as a person, I'm okay, but as an American, I'm concerned. You know, personal resilience is important, but it's not the only form of resilience we need right now. We also need community resilience. That's something that this class has embodied during your time on campus. Literally at times, like in the March of Resilience your sophomore year. It was the biggest demonstration in the history of the school. That's 300 plus years. Led by women of color, supported by students and faculty determined to make Yale a more just, equitable, and safe place for everyone. Many of you have said that March was a defining moment in your college experience, and that says something about this class and your values. Because the truth is, our country is more polarized than ever. We have sorted ourselves into opposing camps, and that divides how we see the world. The data backs this up. There are more liberals and conservatives than there used to be, and fewer centrists. Our political parties are more ideologically and geographically consistent, which means there are fewer Northern Republicans and fewer Southern Democrats. And the divides on race and religion are starker than ever before. And as the middle shrank, partisan animosity grew. Now, I'm not going to get political here, but this isn't simply a both sides problem. The radicalization of American politics hasn't been symmetrical. There are leaders in our country who blatantly incite people with hateful rhetoric, who fear change, who see the world in zero-sum terms, so that if others are gaining, well, they must be losing. That's a recipe for polarization and conflict. Our social fabric is fraying, and the bonds of community that hold us together are fractured. This isn't just a problem because it leads to unpleasant
conversations over the Thanksgiving dinner table. It's a problem because it undermines the civic spirit that makes democracy possible. The habits of the heart that de Tocqueville found so unique in the American character. I believe healing our country is going to take what I call radical empathy. As hard as it is, this is a moment to reach across divides of race, class, and politics, to try to see the world through the eyes of people very different from ourselves, and to return to rational debate, to find a way to disagree without being disagreeable, to try to recapture a sense of community and common humanity. When we think about politics and judge our leaders, we can't just ask, am I better off than I was 2 years or 4 years ago? We have to ask, are we all better off? Are we as a country better, stronger, and fairer? That's something you've done here at Yale. You've learned that you don't need to be an immigrant to be outraged when a classmate's father, a human being who contributes to his family and his country, is unjustly deported. You don't need to be a person of color to understand that when Black students feel singled out and targeted, we still have work to do. And you don't need to experience gun violence to know that when a teenager in Texas who just survived a mass shooting says she's not surprised by what happened at her school because, and I quote, "I've always felt like eventually it was going to happen here too." We are failing our children. So enough is enough. We need to come together, and we certainly need common sense gun safety legislation as soon as we can get it. Now, empathy should not only be at the center of our individual lives, our families, and our communities, it should be at the center of our public life, our policies, and our politics. I know we don't always think of politics and empathy as going hand in hand, but they can, and more than that, they must. As former Secretary Madeleine Albright writes in her terrific new book, Fascism, A Warning, she says, this generosity of spirit, this caring about others and about the proposition that we are all created equal, is the single most effective antidote to the self-centered moral numbness that allows fascism to thrive. And of course, Madeleine had personal experience fleeing the Nazis in Czechoslovakia as a baby, returning after the war, fleeing the communists as a young girl. Now that brings me to one more form of resilience that's been on my mind over the last year, democratic resilience. In 1787, after the Constitutional Convention in Philadelphia, Benjamin Franklin, who, by the way, received an honorary degree from Yale, was asked by a woman in the street outside Independence Hall, "Well, doctor, what have we got, a republic or a monarchy?" And Franklin answered, "A republic, if you can keep it." Right now, we're living through a full-fledged crisis in our democracy. Now, there are not tanks in the streets, but what's happening right now goes to the heart of who we are as a nation. And I say this not as a Democrat who lost an election, but as an American afraid of losing a country. There are certain things that are so essential, they should transcend politics. Waging a war on the rule of law and a free press, delegitimizing elections, perpetrating shameless corruption, and rejecting the idea that our leaders should be public servants undermines our national unity. And attacking truth and reason, evidence, and facts should alarm us all. You and your parents have just paid for a first-class, world-class education. And as Yale history professor Timothy Snyder writes in his book on tyranny, to abandon facts is to abandon freedom. If nothing is true, then no one can criticize power because there is no basis upon which to do so.
If nothing is true, then all is spectacle. I think Professor Snyder, both in that book and in his new one, The Road to Unfreedom, is sounding the alarm as loudly as he can. Because attempting to erase the line between fact and fiction, truth and reality, is a core feature of authoritarianism. The goal is to make us question logic and reason and to sow mistrust toward exactly the people we need to rely on. Our leaders, the press, experts who seek to guide public policy based on evidence, even ourselves. Just this week, former Secretary of State Rex Tillerson said, if our leaders seek to conceal the truth, or we as people become accepting of alternative realities that are no longer grounded in facts, then we as American citizens are on a pathway to relinquishing our freedom. Perhaps a tad late, but he's absolutely right. So how do we build democratic resilience? I think it starts with standing up for truth, facts, and reason, not just in the classroom and on campus, but every day in our lives. It means speaking out about the vital role of higher education in our society to create opportunity and equality. It means calling out actual fake news when we see it and supporting brave journalists and their reporting, maybe even by subscribing to a newspaper. Now, most of all, as obvious as it seems, it means voting in every election, not just the presidential ones. So yes, these are challenging times for America, but we've come through challenging times before. You know, I think back to the night Barack Obama was elected president. Many of us, so many of us were jubilant. Even I, who had once hoped to beat him, was ecstatic. It was such a hopeful moment. And yet in some ways, this moment feels even more hopeful because this is a battle-hardened hope, tempered by loss and clear-eyed about the stakes. We are standing up to policies that hurt people. We are standing up for all people being treated with dignity. We are doing the work to translate those feelings into action. And the fact that some days it is really hard to keep at it just makes it that much more remarkable that so many of us are, in fact, keeping at it. It's not easy to wade back into the fight every day, but we're doing it. And that's why I am optimistic, because of how unbelievably tough Americans are proving to be. I've encountered lots of people in recent months who give me hope. The Parkland students who endured unthinkable tragedy and have responded with courage and resolve. The leaders and groups I've gotten to know through Onward Together, an organization I started after the election to encourage the outpouring of grassroots engagement that we're seeing. Everyone who is marching, registering voters, and diving into the issues facing us like never before, some for the very first time in their lives. And I find hope in the wave of women running for office and winning, and hope in the women and men who are dismantling the notion that women should have to endure harassment and violence as a part of our lives. So we have a long way to go. There are many fights to fight, and more seem to arise every day. It will take work to keep up the pressure, to stay vigilant, to neither close our eyes nor numb our hearts or throw up our hands and say, someone else take over from here. Because at this moment in our history, our country depends on every citizen believing in the power of their actions, even when that power is invisible and their efforts feel like an uphill battle. Of every citizen voting in every election, even when your side loses. It is a matter of infinite faith, this faith we have in the ability to govern ourselves, to come together, to make honorable, practical compromise in the pursuit of ends that will lift us all up and move us forward. So yes, we need to pace ourselves, but also lean on each other, look for the good wherever we can, celebrate heroes, encourage children, find ways to disagree respectfully. We need to be ready to lose some fights, because we will,
As John McCain recently reminded us, no just cause is futile, even if it's lost. What matters is to keep going, no matter what, keep going. The Yale you're graduating from is very different from the Yale I graduated from. It's different even from the Yale that welcomed you 4 years ago. 4 years ago, not one of Yale's colleges was named after a woman. Today, students are carrying on the legacy of a trailblazing LGBT civil rights activist at Pauli Murray College and celebrating one of Yale's own hidden figures at Grace Hopper College, named after the naval officer who happened to be one of the first computer programmers in America. Those changes didn't happen on their own. You made them possible. You kept fighting, you kept the faith, and because of that, in the end, you changed Yale as much as Yale changed you. And now it's time for you to make your mark on the world. I know the best for you, for Yale, and for America is yet to come. And you each will have a role to play and a contribution to make. Thank you and congratulations to the class of 2018. Để กลับมาของเราต่อนะเมื่อกี้มันหลุดไปเป็นไงบ้าง โอเคนะครับแต่ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวEnglish subtitle เนี่ยเราสามารถแป๊บหนึ่งนะมีปัญหา alright อย่างตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ส่งลิงก์ไปให้นะครับเผื่อว่าเราจะได้เขาเรียกว่าทบทวนได้เพราะเมื่อกี้คือคำศัพท์ค่อนข้างยากนะครับก็ลองไล่ดูได้นะครับส่งลิงก์มาให้ก่อนแบบนี้โอเคเดี๋ยวเรามาต่อแล้วกันนะครับอีกครึ่งชั่วโมงไหวนะ ค่ะ ให้หนูฝึกอ่านต่อนิดนึงเมื่อกี้เราถึงไหนละที่จำไม่ค่อยได้100 years ago ตัวนี้ยังเนาะโอเคสอนกันมาให้จบไปก่อนวันนี้อ่านออกเสียงนิดนึงครับผม As their lives become more mediated, young people who lack real-life sexual experience trivialize their own real-world sense, emotions, and needs. For example, for touching, as sex for young people becomes less and less about the five senses and more about images. It also becomes less a vehicle for connection between them, and that connection becomes a weaker motivation for sex. Yeah นะครับเรามาดูกันส่วนของ grammar แล้วกันนะครับพี่จะเน้นในเรื่องของ grammar นะวันนี้ as their lives become more mediated right mediated มาจากคำว่าการนั่งสมาธิ meditation yeah หรือว่ากลางๆก็ได้เหมือนกันนะครับ Young people who lack real life sexual experience trivialize their own real world senses, emotions, and need. For example, for touching, as sex for young people becomes less and less about the five senses and more about images, it also becomes less a vehicle for a connection between them. And thus, connection becomes a weaker motivation for sex. ยังไม่ค่อยมีตัวเด่นๆนะครับเดี๋ยวก่อนหนึ่งอันนี้ก็คือผ่านการพูดด้วยหมดแล้วเช่น becomes ถูกไหมครับตามด้วย adjective more meditated experience travel อาจจะมีคำศัพท์ยากนะฮะ travel ตัวนี้แปลว่าได้รับการชัยชนะนะฮะหรือว่าแบบ winner something นะ trivialize yeah real world senses emotion and need for example
for touching and sex-free young people becomes less and less about five senses. Let's see. That's it. พี่ว่าไม่ค่อยมีอะไร เอายากๆได้ไหม ด้านนี้ดีกว่าขอเปลี่ยนนะครับคือเพราะเราต้องการสอนอะไรที่มันแบบตัวใหม่ๆด้วยนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวหนูลองอ่านหน้านี้ให้ฟังก่อน in order to เนี่ย In order to understand the exact appearance of body fat, we must enter the world of biochemistry. All fats, whether solid or liquid, exist in chemical form as triglycerides, which consists of a glycerol molecule and three fatty acid chains. Each diglyceride molecule appearance is similar to the letter E, with the glycerol being in vertical line and the fatty acids as the three horizontal lines. Many of these triglycerides are stored and doublets of oil within the fat cells that make up the fat tissues located throughout the body. They represent a fuel source to support bodily activities like gasoline used in a car fuel tank. ยากไหมฮะก็ดูแน่ ยาก น ค่ะ ๆก็ดูแน่นๆมาไม่เป็นไรตัวนี้น่าจะเป็นเปลี่ยน context นะพี่จำได้เหมือนจะเป็นวิทยาศาสตร์ใช่ปะนะครับ in order to understand the disappearance of a body fat we must enter the world of biochemistry หนูเรียน chemistry ปะหนูเรียนอะไรนะทุกวันนี้พี่จำไม่ได้ละ หนูเรียนปีหนึ่งเรียนวิทยาศาสตร์รวมๆอยู่ค่ะ อ๋อโอเคแต่ว่าmajor ของหนูคืออะไรนะ Major Physics ค่ะ physics โอเคนะครับ so all fats whether solid or liquid right exist in chemical form as triglycerides which consist of the glycerol molecule a three fatty acid chain is triglyceride macromolecule appearance is similar to the letter E with the glycerol being a vertical line and fatty acids as the three horizontal lines. Many of these triglycerides are stored as doublet of oil within the fat cell that makes up for fat tissues located throughout the body. Good. They represent the fluid source to support bodily activities like gasoline held in a car's fuel tanks. That's it. มันเป็นวิทยาศาสตร์เนาะหนูเก็ตปะฟิลนั้นนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง1 2เดี๋ยวขอสอน grammar เพิ่มได้ไหมหนูจะได้เป๊ะขึ้นนะครับสิ่งที่เราต้องเจอคือว่าคำว่า in order to นะฮะหนูดูนะ in order to เนี่ยมันจะตามด้วย verb ช่องที่1หรือว่าเราเรียกว่า infinitive นะครับหรือกรณีที่เราเจอคำว่า so that ตัวนี้เนี่ยก็เท่ากับin order to เหมือนกันนะครับ in order to plus verb 1นะครับแต่ว่าเจ้าตัว so that เนี่ยมันจะตามด้วย sentence นะครับ sentence ก็คืออะไร sentence คือ SV นั่นเองต้องมี subject plus verb นะครับเช่น in order to become a great writer นะครับ you need to research นะครับa well planning บลาไล่ไปโอเคไหมฮะอันนี้เราจะใช้ว่า in order to ตามด้วย verb infinitive นะครับในส่วนนี้ตัวที่2คือคำเราเรียกว่า call location นะครับตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่าคำศัพท์ที่มาด้วยกันนะฮะ word comes together โอเคไหมฮะคำว่า comes together อย่างเช่นคำว่า consist ตัวนี้ consist นะตามด้วย of นะครับ compose ตามด้วย of นะฮะหรือว่า regardless
สมมตินะ regard ไม่ใช่ regardless ตามด้วย of นะครับหรือว่า prevent ตามด้วย from นะครับหรือว่า avoid นะตามด้วย from พวกนี้เนี่ยเราเรียกว่า collocation หรือต้องจำนะครับเพราะว่ามันจะยากนะ whether ตัวนี้นะครับ whether เนี่ยเป็น transition นะครับเราสังเกตว่าตัว transition whether or not ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย whether เนี่ยมันจะตามด้วย not นะครับหรือ whether นะครับ or not ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของคำถามว่าหรือไม่หรือว่าไม่เช่นนั้นอีกคำหนึ่งคือคำว่า otherwise นะฮะ otherwise ตัวนี้ก็จะเป็นแปลว่าแบบ so นะครับหรือว่า then หรือว่า thereforeคำว่ามันจะเยอะนิดหนึ่งนะครับพูดง่ายๆคือว่ามันจะให้เหตุผลเป็น reason นั่นเองนะsit มีอีกไหมเอ่ยคำนี้นะฮะตัวคำว่า within within ตัวนี้เนี่ยมันจะแปลเป็น preposition นะครับpreposition ของเราเนี่ยไม่ยากครับ preposition เนี่ยมันจะ plus ด้วย noun เสมอโอเคไหมอย่างเช่นคำว่า throughout เนี่ยเราจะเห็นอย่างนี้ throughout plus noun ถูกไหมเช่น example ก็จะเป็นแบบว่า within นะครับ within this study คำว่า this study ตัวนี้เนี่ยเราถือเป็น noun หรือว่า throughout นะครับ throughout the whole semester นะฮะทั้งเทอมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับพอได้ไหมฮะมานี้เดี๋ยวขอดูเพิ่มนะฮะเพราะหน้านี้น่าสนใจอยู่ถ้าเราเจอคำว่า most of นะครับตามด้วย noun นะครับ many of ตามด้วย noun เช่นเดียวกันอย่างเช่น most of them กับ many of them โอเคไหมนะครับแล้วก็สมมุติเราเจอคำว่า is similar to นะครับ is similar to ตัวนี้เท่ากับ equal to โอเคไหม equal to หรือว่า the same นั่นเองนะฮะ the same หรือ as well as ตัวนี้ต้องจำหมดเลยนะครับสรุปกันว่าจำหรือไม่จำคือคำตอบคือจำนั่นเองนะเพราะมันเยอะนะคำพวกนี้เซตพวกนี้เนี่ยมันต้องจำหมดเลยเพราะว่าถ้าหนูเจอปุ๊บแต่ถ้าเราเก็ตเนี่ยมันจะง่ายเพราะมันจะใช้คำหลากหลายแต่ว่า meaning จะใกล้ๆกันนะครับโอเคอีกนิดหนึ่งคือจะเป็นในเรื่องของ passive form นะครับถ้าเกิดว่าสังเกตว่า passive form เนี่ยหลักการก็คือว่า be ถูกไหมฮะแล้วก็ verb ช่องที่3ในที่นี้คือ past participle ใช่ไหมอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าบอกว่า is located ถูกนะอันนี้ก็เป็น passive form ถูกไหมครับ is represented นะครับเพราะว่าเขาพูดถึงตัวที่แบบสิ่งของหรือว่าสิ่งนั้นๆเป็นไตรกลีเซอไรด์อะไรก็ว่าไปเนี่ยมันจะเป็นการพูดถึง something ที่ happen in passive form นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ลองเช็คดูนะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นพูดถึงสิ่งของหรือว่า refer ถึง it นะ it คือที่แปลว่ามันหรือว่าสิ่งของพวกนี้เนี่ยเราจะให้เป็น passive form หมดเลยเพราะฉะนั้นภาษาเขียนก็จะอยู่ในลักษณะของ B ช่อง3นั่นเองนะครับsit มีไหมอีกไหมเดี๋ยวขอดูกันรวบไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าหนูอ่านเพิ่มหนูก็จะเก็ตขึ้นตอนนี้ก็คือเก็ตขึ้นแล้วเนาะในเรื่องของการวิเคราะห์ structure แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ดูกันอีก 2 หน้าดีกว่าพี่ขอสกิปหน้านี้นะครับว่ามันจะเยอะหนูอ่านหน้านี้ดีกว่าครับผม Once inside liver or muscle cells, the triglyceride ingredients are further disassembled and modified, eventually resulting in large quantities of a compound called acetyl-CoA within the cell's mitochondria. The powerhouses of the cells. The acetyl-CoA combines with the compound oxaloacetate to form citric acid.
citric acid. This synthesis kicks off the citric acid cells or Krebs cycle, a set of chemical reactions that created usable energy from fat, protein, and carbohydrates. As these mitochondria activities unfold, they generate carbon dioxide, water, and heat, as well as adenosine triphosphate or ATP, an energy-carrying molecule that fuels cellular activities. มาครับที่อาจารย์โดโดนะฮะ นะครับแป๊บหนึ่งนะออนไลน์ก็จะประมาณนี้มันไม่ค่อย effective เท่าไหร่แต่ก็พยายามแบบเต็มจริงๆแล้วเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่หนูคิดว่าการเรียนออนไลน์สำหรับหนูเป็นยังไงบ้างอ่ะมันเหมือนเรียนในห้องไหมฮะทุกวันนี้ในมอยังอันนี้ออนไซต์หมดแล้วใช่ไหมครับหรือว่ายังมีออนไลน์ไหม ใช่ค่ะออนไซต์หมดเลยค่ะ Once inside liver or muscle cells, the triglyceride ingredients are further disassembled or modified สังเกตตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็น passive form นะครับ disassembled and modified eventually result in large quantities of a compound called acetyl-CoA. Within the cell's mitochondria and powerhouse of cell and acetyl-CoA combines with สังเกตนะคำว่า combines เนี่ยจะตามด้วย with เมื่อกี้ที่พี่พูดว่าเป็น collocation หรือว่าคำที่ตามด้วยกันนะครับthat compound oxaloacetate to form a citric acid. The synthesis kicks off of a citric acid circle, right, and Krebs circle, a set of chemical reaction that create unable energy from fat, protein, and carbohydrate. As these mitochondrial activities unfold, they generate carbon dioxide for the heat as well as the adenosine triphosphate or ATP, an energy-carrying molecule that fuels cellular activity. ทีนี้พี่จะสอนเรื่องของตัว structure ยากนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ comma split นะครับcomma split ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นพวก that แล้วก็ which นะครับแล้วก็เจ้าตัว who นะครับทีนี้เนี่ยสมมุติว่ามันจะมีคำว่าเมื่อกี้เราเห็นว่า ATP ถูกไหม ATP ตัวนี้เนี่ยมันเขียนว่าเป็น comma blah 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 เนี่ยแล้วก็ comma อย่างเงี้ยเราเรียกว่า comma split นะครับเห็นไหมซึ่งทีนี้เนี่ยเจ้าตัว comma split เนี่ยจะเท่ากับ which และก็ SV มองไหมฮะหมายถึงว่า comma split ทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ which refer กลับไปหนูลองไล่ดูดีๆว่าแบบเป็น ATP ปุ๊บ comma split มันมาจากว่า which is something นะครับแล้วก็ energy carrying molecule ทันปะทีนี้หนูจำเป็นนิดนึงว่าถ้าเป็น which เนี่ยเป็นการwhich คือส่วนขยายนะฮะเป็น supplement นะครับซึ่งสามารถมีหรือไม่มีก็ได้ yes or no นะครับโอเคป่ะแต่ถ้าเกิดว่าหนูเจอคำว่า that ตัวนี้เนี่ยมันเท่ากับ mandatory คือ necessary นั่นเองนะครับหรือว่าจำเป็นนะซึ่งต้องมีเท่านั้นนะครับต้องเป็น yes อย่างเดียวงงไหมหมายความว่าถ้าเกิดว่าเป็น wish พี่ตัด comma ทิ้งตัวนี้ทิ้งนะฮะเจ้าตัว ATP เนี่ยมันก็ยังสมมติว่าเรา get อยู่แล้วว่า ATP คืออะไรเราไม่จำเป็นต้องมีส่วนขยายแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นการบอกว่ามันคือส่วนขยายที่ทำให้เจ้าตัว ATP เนี่ยชัดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น that หนูลองดูตัวล่างอีกทีหนึ่งนะ that ตัวนี้ refer ถึง energy carrying molecule ถูกไหมครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันตัดทิ้งไม่ได้มันต้องมีเสมอมันก็เลยต้องเขียนให้เห็นทันป่ะสรุปนะครับ which เป็นไง necessary หรือว่า unnecessary ส่วน that เท่ากับ necessary จบสำหรับหน้านี้นะฮะเดี๋ยวขอดูเพิ่มก่อนให้หนูทวนแล้วกันนะครับเมื่อกี้ได้อะไรไปบ้างจัดมาได้ comma split พวก that which who ก็ถ้าเป็น which มันจะต้องเป็น unnecessary
อือฮึ ถ้าเป็น that จะเป็น necessary แบบว่าตัดไม่ได้ อืมใช่นะครับเคลียร์เนาะเป๊ะปังอลังการ คิวสุดท้ายครับพี่ขออีกสักคิวหนึ่งเดี๋ยวก็จบปิดจ็อบวันนี้ฝากหนูไปทบทวนนะไม่มีการบ้านนะครับวีคนี้แต่ว่าหนูไปทวนมาแล้วกันเพราะเราสอนคอนเทนต์เยอะในวันนี้ใช่ครับมา The carbon dioxide is then expelled from the lungs during exhalations. The water exits the body as urine and perspirations. That the heat that is generated helps or maintain body temperature at a comfortable 98.6 degrees Fahrenheit. And the ATP powers cellular activities that require energy from moving your muscles during exercise to maintaining your heart 100,000มัน 100,000 Yep. 100,000 plus beats each day. Digesting each mouthful of food that you swallow and processing nutrients into bodily tissues. ดีมากนะครับ The carbon dioxide is then expelled from the lung during exhalation สังเกตนะ collocation ครับคำนี้ต้อง fix ถูกไหมเมื่อกี้พี่พูดไปว่าเป็น prevent from ตัวนี้ก็เหมือนกัน expel from แต่คำศัพท์มันจะยาก expel แปลว่าไล่ออกนะครับแปลว่าเอาออกแล้ว execute พวกนี้ก็ได้นะ lungs during exhalation นะครับ during ตัวนี้เนี่ยเป็นpreposition ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตามด้วย now ถูกปะก็จะเป็น exhalation the water exits the body as urine and perspiration the heat that is generated helps to maintain body temperature at a comfortable 98 plus blah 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 นะฮะand the ATP power cellular activities that require energy from moving your muscles during exercise to maintaining of your heart, blah, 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 right? And digesting each mouthful of food that you swallow, processing nutrition into bodily tissues. That's it. แบบหนึ่งนะ1 2 3โอเค good ทีนี้อีกนิดนึงในสำหรับด้านนี้เนี่ยมันจะเห็นคำว่าหนูดูประโยคสุดท้ายก็ได้ into ตัวนี้เนี่ยมันเป็น preposition ถูกไหมครับpreposition หมายความว่ามันจะตามด้วย noun ใช่ป่ะนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดูในนี้ noun เนี่ยมันจะเป็นไปได้คือ adjective plus noun อย่างเงี้ยถูกไหมครับหรือว่า noun กับ noun ก็ได้ถูกป่ะ noun plus noun ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยหนูเห็นคำว่า bodily ไหมฮะbodily เนี่ยมันทำหน้าที่เป็น adjective เพราะว่ามัน plus tissue นั่นเองนะครับหมายความว่าform นะฮะ form ก็คือรูปของมันเนี่ยลงท้ายด้วย ly อย่างเช่นคำว่า friendly ครับ friendly ตัวนี้ลงท้ายด้วย ly จะทำหน้าที่เป็น adjective โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นคำว่า bodily ตัวนี้ถ้าเราไม่ทราบเนี่ยเราก็จะงงเรามองไม่ออกมันก็คือ adjective เหมือนกันนะครับโอเคป่ะซึ่ง adjective ต้อง plus noun แค่นั้นเอง sit ที่เหลือไม่มีอะไรก็คือถ้าลองสังเกตนะครับก็จะเป็น passive form 1ใช่ไหมครับ that ตัดทิ้งไม่ได้2ถูกป่ะแล้วก็อาจจะมี collocation คำที่ fix หรือว่า pattern เดียวกันนะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่ประมาณนี้นะครับพอได้ไหมฮะวันนี้การบ้านหนูวันนี้นะครับพี่จะให้เราไปลองไปทบทวนเดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะถามเรื่อง grammar ซ้ำจริงๆแล้ว grammar มันวนนะครับแต่เพียงว่าเราต้องเป๊ะนิดหนึ่งก็ต้องเคลียร์หน่อยหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้างแค่นั้นนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ในส่วนของ listening นะครับก็ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเราสามารถไปอ่านtext script หรือว่าเป็นพวก subtitle ที่ขึ้นให้เนี่ยจะช่วยเยอะเพราะว่าคำศัพท์มันจะยากทีนี้เนี่ยพี่ recommend ให้หนูเนี่ยจดศัพท์ยากมาเป็นแบบสมุดโน้ตคำศัพท์แต่ว่าเน้นเฉพาะศัพท์ยากนะศัพท์ง่ายๆไม่เป็นไรนะครับก็คือเอาคำศัพท์ยากเนี่ยมาจดไว้แล้วเดี๋ยวมันเรานั่ง discuss กันครั้งหน้าเพราะพี่จะสอนเพิ่มว่าถ้าเกิดว่าคำศัพท์คำนี้หนูหาแล้วความหมายแบบนี้เนี่ย
ในอีกคอนเท็กซ์หนึ่งเนี่ยเรามานั่งแบบยกตัวอย่างประโยคกันก็จะช่วยทำให้เราเคลียร์มากขึ้นดีไหมฮะแบบนี้โอเคงั้นวันนี้ thank you so much for today class ปิดคลาสก่อนนะเดี๋ยวค่อยเจอกันสัปดาห์หน้าครับผมครับสวัสดีครับค่ะขอบคุณค่ะครับผม